Governu dasia presiza iha vontade no komitmentu hodi rezolve folin foos ne'ebé sa'e maka'as iha merkadu. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu HAK Feliciano da Costa Araújo ba STL iha nia knaar fatin Farol, Kinta ne'e. Nia dehan karik governu halo assessment ka monitoring mak la to'o, sujere ba universidade sira prontu atu tulun. Ha'u ko'alia beibeik ona, ha'u hanoin kolega balu mós ko'alia ona ba buat ida-ne'e. La'ós ami de'it mak ko'alia. Ya, koitadu la halimar ita-nia komunidade sira lamenta tebetebes ida-ne'e. Foos ida ne'ebé mak tuir loloos sira bele asesu ne'e kasian. Sira hateke hela foos ne'e mak marka hanesan ne'e, foos ne'e ho ninia be kilograma hanesan ne'e, maibé difikuldade ba sira atu asesu. Tanba saida? Folin foos ida ne'ebé mak ba sira ne'e hanesan kesi tali iha kakoro. Ba ami dala ida tan, governu imi liuliu ba ministériu relevante ne'e atu tau seriedade, oinsá mak atu intervein ba iha presu be foos ne'e rasik iha be merkadu sira-ne'e. Se agora ita fó ona subsídiu ba iha kompañia haat durante ne'e, para hodi hatama foos mai, atu bele minimiza be tensaun ba iha be presu foos ne'e aas, maibé realidade ita la hatudu ida-ne'e. Ne'ebé ba ami mak ida-ne'e. Favór ida atu hatudu imi-nia komitmentu, hatudu imi-nia vontade. Se ita-boot sira servisu hanesan atu be monitoring ka, ou ita-boot sira atu be halo assessmentu ida ne'ebé maka la to'o, ha'u hanoin universidade sira-ne'e prontu, bele tulun. Ya, imi ajuda de'it fasilita sira formatu ruma, depois ou lae sira mak elabora duni, bele bá haree. Fatin ida ne'ebé mak foos ne'e standar, fatin ida ne'ebé mak foos la tuir standar. Ha'u hanoin ida-ne'e. Tanba se ita la hatudu ita-nia vontade, ita hakerek de'it dokumentus ne'e iha lei sira ita hakerek dokumentus furak, maibé realizasaun la konkreta, ha'u hanoin ida-ne'e hanesan de'it. Nafatin ba ami-nia konsiderasaun, ita nafatin bosok ita-nia povu. Diretór ne'e dehan se la iha vontade, lei hakerek, maske realizasaun la konkreta. Emerenciana Pinto, STL News.